na mathĩna kĩvathũkany'o. Pia serikali imesema watachukua askari 1000, watoe Kenya, wapeleke Haiti. Na mimi nashangaa, hata OCS akiongea ni vile hawezi ongea hapa. Atawaambia anataka askari waongezewe. Badala mupeleke askari wetu Haiti, ati mwende mkadeal na wakora huko, si munitumie 20 wanisaidie kudeal na wakora hapa Mitamboni? Wewe ndio unatuwakilisha, hata mimi ni mtu wako, si niko area yako? Sasa si mwende tu kwa parliament, mseme hao askari wasiende wapi? Kwa sababu Kathiani hatuna askari, si tuletewe kwanza wa kutosha. Sasa yeye hata ndiye ako na hiyo suluhisho. Mheshimiwa hapa ndiye atatusaidia tupate hapa askari wa kutosha. Aweta kana Kenya nĩvo mũsyĩ na vaĩlĩte ũnewa mwanya wa mbee nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũseseei, na ethĩwa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya nĩyendete nthĩ ĩno ya Kenya, no nginya ĩmĩnenge mwanya na kũĩkĩĩthya kana nĩ mbĩanĩe mbee wa kũtethya nthĩ ingĩ. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu, na sio siasa, patriotism, patriotism ni kupenda nyumbani kwako kwanza. If you are a true patriot of Kenya, you love Kenya first. Lakini ukipenda Haiti kuliko Mitamboni, then you cannot tell me wewe ni patriot. But we will support you in whichever way you want. Mimi mkinituma niende kwa Ndikindiki, nitapeleka barua, nitagonga mlango, nitasema tunataka gari. Mkinituma niende niitishe askari, nitaenda nitamwambia tunataka askari. Lakini yule mtu anaomba askari kwa barua, ni wale viongozi wako hapa mbele yetu. Mũnini wa County Commissioner nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathiani Mary Kamau aiweta kana maĩsa ĩtĩkĩla ũseseei kwanangĩka, mekĩte matambya na kũkũlya kwongelwa maovisa ma ũseseei. Ateo ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maĩle ũtũmĩa maovisa ala mevo nesa na kũkwatĩanĩa kũtumany'a mũuo na kũweta syĩko sya ũsangili ila syĩthĩĩte ikũsĩĩwa. Mtu yeyote aharibu biashara yako, aharibu usalama wako, na sisi tuko. Ila mmesikia tuko na shortage ya police officers. Na tushaandika barua. Si ati hatujui, barua tunaandikanga kila mwezi tukisema tuko na shortage ya police officers na watuongezee. Na hata saa hizi tuko karibu kuanza mitihani. Mitihani inaanza from 23rd ya KCSE practicals. Na hatuna askari wa kutosha hata wa kusindikisha hizo mitihani, especially for primary schools. Ya askari. Hawa wachache tuko nao ndio tutawatumia kuimarisha usalama area hii ya Mitamboni. Kuma yu kũi na mbee, no tũmanthaa nzĩa ya ũkwata mũuo. Nĩ sawa sawa. Nĩ kenda twĩkalany'e tũte na thĩna. Maisha ĩmathũkie. Ngalama yambatie na tũyendaa ũneena isu ũmũnthĩ. Lakini ngalama yambatie ũmwenda twongeleelwe thĩna na andũ aa namo meũthĩna vaya nza. Mambĩe ũtũvenaa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Mĩtavonĩ nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Hapo sijui madam kama chairlady hajafika wa Ĩtina wa koti mũnene wa Kitui kumya mwamũlo wa kwanangwa kwa nyama vamwe na ndawa sya mang'oi 12 na ila inakwatiwe kĩsionĩ kya Kanyonyo, Kitui Rural, itwaĩtwe mũsyĩnĩ wa Ilovi wa kana kyumwanĩ kĩĩ, yu tĩ ĩseso ya kũvĩvya nyama na ndawa isu nĩyambĩĩsya kĩwanzanĩ kya mũnusuvaa Mwingĩ ungu wa ũseseei mũvyũ kuma kwĩ maovisaa ma volisi, maovisaa ma ũtheu, NEMA na ĩkundi ya Caritas, ĩla yĩthĩĩtwe ĩitetea vanene ũsũvĩĩku wa mang'oi, nĩmongamĩte ĩseso yĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ĩtina wa esilĩlwa nyanya ma viasala sya nyama na ithuma sya mang'oi kũkwatĩwa kĩsionĩ kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural va kauntinĩ ya Kitui melekele mũsyĩnĩ wa Ilovi mate na mavalũa metĩkĩlĩtye viasala ũũ, nĩmavikiswe kotinĩ mũnene wa Kitui vamwe na ngalĩ ĩla ĩnakuĩte nyama sya mang'oi 12 na kũkũnwa vainĩ wa 11,000 kĩla ũmwe, na yu tĩ esilĩlwa thanthatũ me o nthĩnĩ ĩtina wa kũemwa nĩ kũĩva vainĩ ũsu. Wĩũka kavindanĩ kala koti wa Kitui umisye mwamũlo, nyama na ithuma isu ikavikie na kwanangwa ĩseso ĩla yatwaĩwe kĩwanzanĩ kya mũnusuvaa Mwingĩ, ungu wa ũũngamĩi wa maovisa ma volisi, maovisa ma ũtheu, maovisa ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko NEMA, vamwe na ĩkundi ya Caritas na ĩla ĩthĩĩtwe ĩyũkitĩa kũsũvĩwa kwa ĩng'oi vaa Kitui, na vala nyama isu vamwe na ithuma syavĩvw'a. Ng'ela mang'oi 12 nĩmalea kũteki masaa 6. Mang'oi aya 12 manathĩnzĩtwe kĩsionĩ kya Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, vala ũla kĩko kĩĩ kĩnatwaiwe kwake nake ovikiswe kotinĩ wa Mwingĩ aikonany'a na kwĩtĩkĩlya ũthĩnzi wa mang'oi ũtwaiwe kwake vate na kĩthĩnzĩo kĩtĩkĩlye. Vena andũ menakwatw'e nĩ maũndagesi maendesye issue sya kũtransport nyama sya mang'oi, Na asu nĩ andũ amwe katika andũ ala twĩthĩte maisumbua community katika area ĩno ya Kitui, ĩla ambapo methĩte maikwata mang'oi, makĩthĩnzĩa kĩthekanĩ, na maikua nyama na ngosi, na ĩthĩte ne kĩndũ kĩendee kwa ĩvinda yasa. Na kwa kĩtumi kĩno, community wĩthaa no meũlalamĩka. Na twĩ mwamba na polisi na stakeholders ala angĩ, na vamwe na mĩvĩa ĩla ĩngĩ yonthe ya kĩsilikalĩ. Au andũ asu menakwatiwe mavikwa kotinĩ na machanjwa nũndũ wa offense, criminal offense ya kũtraffic kana ya kũtransport nyama vate na license na vate na valũa syonthe ila ikwendekana. Kwĩanana na avisa wa Caritas Ambrose Mũsyĩmi, nĩ kana ũthĩnzi wa mang'oi nĩwĩkathĩĩte mũno vaa Kitui, kĩndũ kĩla maendee na kũkita nakyo, vala wombola kana ũthĩnzi wa mang'oi aya 12 ũnatũu vakuvĩ na silanga, na nĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ na kwananga mawĩthyũlũlũko. Kĩndũ kĩno nĩkĩendee na kĩmaanisya nĩkĩendee na ũmina mang'oi maitũ, na kũu nĩ kĩndũ tũkumany'a kwa nzĩa syonthe. O na vamwe nũu, o na ũla ũnathĩnzĩtwe mang'oi kwake, Ngutani, nũnaminie ũkwatwa nake, na aetwe Mwingĩ, na nũnavikiswe kotinĩ, na achanjwa nũndũ wa kwĩsĩthĩla nũkwala mang'oi mathĩnzwe kwake vate na kĩthĩnzyo. Mang'oi ala manathĩnzĩtwe nĩ 12, na ngosi syĩ vano 12, na nyama syasyo syonthe syĩ vano. Na kwa message yitũ kwa community nĩ kana, ve vatonyeka watata kua kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ nĩ mang'oi methĩawa sokonĩ, makũmbanĩswa vandũ vamwe na makũtwaĩswa na kana mothĩnzwa kwa mũndũ. Nũndũ ta yu vena katika area ya Ngutani vandũ vetawa Mũkaũnĩ Primary School, vena mĩtwe ĩvu ĩthikĩtwe vakuvĩ na sukulu. Na wasisya kĩndũ kĩu ĩmaanisya kana syana sya sukulu isu isoma nesa. Na vala vangĩ, mĩtwe ĩno 12 ya mang'oi ano 12 manathikĩtwe nĩ vakuvĩ na silanga, vala andũ maanĩe kũtava kĩw'ũ. Kwoou ethĩwa nĩ mũndũ wa community, twĩna ũkũlyo kwa andũ monthe ma community. Ukiona kitu kama hii, kana wona kĩndũ kya mũthemba tono, make sure nĩwaripoti kũla kwĩ authorities, especially ka polisi, kana ofisi wa chief, kana ofisi w'onthe ũla wĩ vakuvĩ. Nake Eric Mũnyotu nĩ avisa wa ũtheu vaa Mwingĩ imenda ene nthĩ ĩla makũsya syĩko ta ithi sya ũthĩnzi wa mang'oi ndũanĩ kũkũna livoti kwĩ maovisa ma ũsesei, no kana kũkita na viasala ithi ngũne mũũngũ vaa Kenya. Kĩla tũtonya ũkũlya andũ maitũ nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩendee mĩsyĩnĩ yitũ, na nĩtũtonya ĩtha tĩĩkyona, na ti kĩndũ kĩseo. Nĩkwĩthĩwa o na nyama isu syathi vala syĩkũthi, ũla ũkũi kũteewa ndeũmanya kana ethooa sya ng'ombe kana ĩ sya mang'oi, ũla tiw'o wendi wake. Kya kelĩ, nĩtũũmũkũlya vala mũĩ, mwoona kĩendee, mũripoti vakuvĩ na movisi onthe ala ma administration, nĩkwĩthĩwa o na mang'oi aa methooa sokonĩ ila sitũ, na maithi maithĩnzĩwa nzĩanĩ. Nĩtũkwona o na mang'oi aa ũndũ maendete meĩsa ũthela, na no meĩsa kũywa. Kwoou tũkwatĩanĩe vamwe, tũmanye ala meũkũna viasala ũũ nĩ meva, nĩ kana tũũvete katĩ waitũ. Ĩtina wa koti mũnene wa Kitui kumya mwamũlo kwanangwa kwa nyama na ndawa 12 sya mang'oi ila inakwatĩkanĩte ũvathũkana mĩao kwa kĩsionĩ kya Kanyonyo syelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩseso yĩĩ nĩyatwawa vaa kĩwanzanĩ kya Municipal Mwingĩ, o tondũ koti ũnaumĩtye mwamũlo. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Mwingĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. MCA wa ward ya Matuu Yatta Judas Mbili Ndawa nĩwamwenda Inspector General wa volisi Japheth Koome kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa nzama ya ũsesei sub-county-nĩ ya Yatta, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno DCC wa Yatta Lilian Njagi, kwa kĩla ũkũmũweta ta ũvalũkĩte wĩanĩ wake, na vala wanengane mĩthenya 14 nĩ kana nzama ĩno yĩkwe mawalyũku. Ũvathũkanu na ũu, ene nthĩ matwaĩĩsye mũatĩanĩo ya kũsukumĩĩa kũvetangwa kwoo. Ndawa aneena kavindanĩ kala evikĩte mathikonĩ ma Paul Wambua Mũsembi ũtũinĩ wa Kalingile Katũlanĩ Matuu, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwa nzĩa ĩtanesa kũeleeka, na vala mwĩĩ wake ũneethĩiwe ũvalũkĩte ũtee wa nzĩa. MCA ũyũ eweta nzama ya ũsesei sub-county-nĩ ĩno ta ĩemetwe nĩ wĩa wayo na kũthingĩlĩĩla ũsesei kwĩ ene nthĩ, aimatũla mũtĩ maovisaa ma volisi ala ma DCI nĩ kwondũ wa kũema kwĩka ũthĩnzi wa mwĩĩ wa Paul Wambua Mũsembi kũmanya umo wa kĩkw'ũ kyake. Ben Mark Mũsaũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũkũtũelesya ta ũũ. Aineenea ũtũinĩ wa Kalingile Katũlanĩ Matuu, MCA Judas Mbili Ndawa nĩwamwenda Inspector General wa volisi Japheth Koome kũvetanga nzama ya ũsesei sub-county-nĩ ya Yatta, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno DCC Lilian Njagi, kumana na wongeleku wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ũla wothotheete ũng'ei wa malĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Twĩenda kwasya polisi ya Matuu ũmũnthĩ Ndawa asya maiũthũkũma wĩa with what we call due diligence. Wĩa ũla woo mailye kata. And I'm calling upon the Inspector General of Police to overhaul the entire security team, kuma kũla kwĩ DC mpaka kũla kwĩ mũsikalĩ ũla nthĩ, nũndũ system isu syonthe waondolewe wote, tuletewe watu wapya ambao wanaweza kufanya kazi. Ĩno nĩ atĩ ya ũmea. Ndiasya thayũ ũngĩ nyũmba kĩsionĩ kyakwa. Hapana. Amen. Sitakubali. Amen. Ala responsible. Vyambĩĩie ovamĩie nũndũ kwenyu nĩ kamĩtĩ. Kwenyu nĩ kamĩtĩ. Ndawa aineenea mathikonĩ ma Paul Wambua Mũsembi, na ũla ũnaaisye thayũ wake kwa nzĩa ila itanesa kũmanyĩka, na vala mwĩĩ wake ũneethĩiwe ũtee wa lelũ, nĩwamatũla mũtĩ maovisa ma volisi na ala ma ĩsalũ nĩ kwondũ wa kũema ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya Paul Wambua, na vala Ndawa ũkũweta mwĩĩ wa mũtũtia ta ũnaĩle kwĩkwa ũthĩnzi kũmanya umo wa kĩkw'ũ kyake. The last point. The late Paul Musembi met his sudden death on matukũ 7 ma mwei wa 10. How did he die? Was he sick? Nũnakongiwe ngalĩ? Nĩmũneewie mũwau? Madam Chief, this is my application I'm making today. Yes. In case of any sudden death, yes, mwĩĩ wĩkawa postmortem nĩkamanya kĩla kĩwai kyaũ, kĩla kĩwai mũndũ. Nĩtwenda ũmanya what killed this gentleman. Nũndũ mũndũ ũũ ndanaĩ mũwau. Na vau mũnamwosie mwamũia mpaka saa 6 mũndũ ethĩiwe kwakya. Kuma kwakya, asikalĩ maikũnĩwa simũ. Mese ũka saa 6 mwĩĩ wimbie. Na tunaambiwa chukueni mwili mukazike, na mũnoosie mwĩĩ lelũ, na mwĩsĩ waiwe kyaũ. How did you allow the body to be collected from the morgue for burial without conducting a postmortem? Teilũngya inspector wainaina va. Mũndũ owe ũvaya mindonĩ na ekĩwa kĩthimanĩ kĩ kĩw'ũ kenda atw'ĩke anywie kyaũ. Na akua athikwa, twaendie mũvuko amine 2 weeks. Na kĩĩ kĩvĩtũke. We must know what caused the death of this gentleman. Sio lazima tũketavw'e. The same village here, about 5 years ago, 5, 6 years ago. Mũndũ wĩtawa Mũtua, owe ũvaa kĩsionĩ amwĩkĩa kĩthimanĩ vaa kwa Kamia. You remember? Unakumbuka? Ũũ nĩ mũndũ wa kelĩ. Tũinengane time sya wa katatũ. Tũinengane time sya wa kyaũ? Wa katatũ. Hatuwezi kubali, hatuwezi kukaa kwa kijiji ambaye watu wanauana wenyewe, polisi wanaona macho na wana wakati wa kufanya kazi. Kwa hivyo tasiai. Asikalĩ asu nĩ mabrother maitũ. Na nĩ masista maitũ. Nyie nĩmonaa wĩoo maithiũka kũu ilavu yonthe nĩ 200, kĩla kĩlavu, kĩla kĩlavu. Na matũngania ilavu syonthe maiondoka maithi ũkoma, ikoma tĩivo ũtukũ ningĩ. Vate mũndũ wa ũtũtany'a. Madam Chief, you must understand that we are on our own. Vai mũndũ kũtũsunga kuma tu. Hakuna. Hakuna. MCA Ndawa nĩwanengana ĩvinda ya mĩthenya 14 nĩ kana nzama ĩno kũvetangwa. Ũvathũkanu na ũu, ene nthĩ mose matambya ma kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nĩ kana kũsukumĩĩa kũvetangwa kwoo. Asya atĩĩ, we give them 14 days. Inspector General of Police avetange andũ ala vavetange va. Na leo mavetanga within 14 days. Katiba kaitũ, Article 1 of the Constitution gives a power to mwananchi. And power, that power is given two options on how to utilize the power. Option number one is direct and option number two is indirect. We are giving 14 days notice. Hao watu waondolewe. Wasipoondolewa, sisi tutatumia katiba Article 1 and further guided by Article 37 of the same Constitution, which gives members of public an authority to demonstrate, to picket and present their petitions before government offices. So I'm declaring here, zikiisha 14 days, kama hatujaona marching order ya hiyo watu, mimi mwenyewe nitaita watu wa Matuu wote, nitapeana notice ya mkutano ya maandamano, na nyinyi mtoke. Tutaanza maandamano hapa na itaenda kuishia police station. Kĩkamba kyasya kĩthitũ kũla kĩngĩ wĩvo kĩw'aku. O kavindanĩ kau, Kivu wa location ya Matuu Susan Kĩng'oo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atwi na athoosya ma nzovi mbatane, aimakũlya ene nthĩ kũtetheanĩsya na livoti sya syĩko ta ithi. Nĩĩ nĩseũvya andũ makwa nĩsĩ nthũkũmaa namo. Ĩĩ. Na nĩsĩ mũnyamũ ũsu ĩtũmina. Tũmine. Na mbaitũ, Mũindetheesya nzukũ, ũimbĩa no wĩsĩ, ndũke kũtavya ũndũ mekiwe. Na ndikaũweta ngo, ngo. Nĩmweew'a? Ĩĩ. Ndikeka ata? Ndikaũweta. Nũndũ nĩ ũthũku mũno kwananga syana sitũ. Kĩsio kĩĩ o mĩsyĩ ĩsu nĩsie kũ understand syana iyendaa sukulu. Nenge alevi makwa mavu maneeneete, na kũla kwaĩle ũtewa ũkĩ kũla kwĩ license. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Itiele ndatĩka 4 ivikie mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo. Livoti ĩsu yake Ben Mark Mũsaũ nĩyo ĩkwamba kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo wa mbee. Na tũisyokethya nĩ maũvoo kuma Thange Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ ũla wĩthĩawa na thĩna wa mamutha me mwanya kwa masyĩtwa Francis Kamolo kuma Kasalũle, Thange Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩwakũlya atongoi na silikalĩ ilikĩle kũtetheesya kũnyamasw'a kũla ũendee kũnyamasw'a kumana na kĩlingisi kya ũtandĩthya wa ng'ombe ĩmwe ĩla wathooete, ĩla ĩkũweta kwĩthĩwa yaeie mokonĩ ma maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Mũtito Andei. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtumĩa ũũ, ũla wĩna mathĩna ma kĩ-mwĩĩ, nĩwaweta ona kwĩthĩwa anenganie ũkewa wake ĩũlũ ũndũ wathooie ng'ombe ĩĩ kuma kwa mwaitũ ũmwe ũla wateetwe nĩ aĩthi ma mbaĩ ya Kĩmasai. Eweta maovisaa ma volisi ta methĩĩtwe maimũnyamasya na kũmwĩkĩa wia kumana na kĩlingisi, vala ũkũweta ta waĩtye kĩmanza kĩnene kya malĩ yake ĩla wasangĩĩwe nĩ ene nthĩ kwĩyendeesya. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti ta ũũ. Na Francis Kamolo, ũla ũtwaĩasya ũtandĩthya wa indo isionĩ sya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, nĩ kana atewe ng'ombe ii nĩ mwaitũ ũmwe ũla waĩ mũtũi wake mbee wa mwaitũ kũthamĩĩa kauntinĩ ya Kitui. Vala ĩtina wa kũmĩthya kwa kavinda, Kamolo namĩtwaie kũmĩta sokonĩ wa Kambu mweinĩ wa 9 mwakanĩ ũũ, vala mũĩthi ũmwe wa Kĩmasai ũnayumĩlĩlya kũmũweta ta yake ĩla yaĩte ĩvinda ya na vau ĩtina. vala maovisa ma volisi matongoew'e nĩ Inspector Paul Gachego wa kĩsese kya volisi kya Mũtitũ wa Ndei malikĩile katĩ kũtata kũmantha ũsũngĩo wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Vala inspector ũũ wosie ng'ombe ĩla kũvikĩa ũmũnthĩ ĩtesĩkĩe vala yĩĩ na ĩtina wa Kamolo kwĩanĩsya wendi wa ovisa ũũ wa kumĩlya mwaitũ ũla wamũteeye. Kĩĩ kĩkĩke ĩtina wa Kamolo kwĩtha avikĩte kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtitũ wa Ndei na kĩla kya Kambu kũatĩĩa ng'ombe yake kwa mavinda kauta, ĩla ũnatelemile ĩtina wa Inspector Gachego kũmwenda mathi sokonĩ wa Emali ũla wĩ kauntinĩ ĩyo wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ kũmantha ng'ombe ĩla ĩtesĩkĩe vala ĩvithĩtwe. Tukiwa Monday, alinipigia simu, akaniuliza, "Uko tayari twende Emali tukaangalie ile ng'ombe?" Nikamuuliza, "Sasa mimi nitaenda Emali kufanya nini? Uliniambia mwenye aliniuzia ng'ombe nikuletee, na nikakuletea mama mwenye alikuwa ameniuzia. Na ukaniambia mimi nimetoka, sasa nikae kando mpaka ningojee ng'ombe yangu niletewe. Nitaenda Emali kufanyia kazi gani?" Akaniambia, "Sawa, acha tutaenda na mama." Sasa sikujua kama walienda ama hawakwenda. Ĩtina wa ũsũngĩo kũkonya savalĩ ya Emali kũema kumya mũthya, inspector ũũ anakũnĩie Kamolo simũ wa kelĩ ũkũmwenda mavike kotinĩ wa Makĩndũ Wakatatũ mũvĩtu kũandĩkĩthya ĩkoani. Vala ũnamwĩte ĩkoani yĩĩ ta yĩũkonya Kamolo, mwaitũ ũla wamũtee ng'ombe vamwe na mũĩthi wa Kĩmasai ũla watee mwaitũ ũũ ng'ombe. Ĩndĩ ũsengy'o nĩ kana Wakatatũ ũũ Kamolo anavikie kotinĩ na ovisa ũũ meoka vala inspector ũũ ũnamũsikatie na ĩkoani ya ũng'ei wa ng'ombe vataingwa ene ianda angĩ ala makonetw'e kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Ĩkoani ĩla walekwa na bondi ya silingi 30,000 na ĩkwambĩĩa kwĩthukĩwa matukũ 31 ma mwei ũũ wa 10. Mimi hii shida imeanza wakati nilipowaulizia ng'ombe yangu iko wapi. Wakaniuliza, "Sasa ng'ombe kama ilichukuliwa unataka kuifuatilia nini?" Nikawauliza, "Kwa nini nisifuatilie na ni mali yangu nilikuwa nimeinunua halali? Na mwenye aliniuzia niliwaletea, kwa nini ng'ombe yangu mlipeana?" Wakaniambia, "Ng'ombe imeenda." Sasa hii shida imeleta, wakaniambia, "Kwa sababu unajifanya unajua, tutakugeuzia." Sasa ndio walienda wakanishitaki na kama mimi nilienda kuiba ng'ombe kwa sababu ya kufuatiliza ile ng'ombe. Walikuwa wanataka ninyamazie hivyo tu. Ng'ombe yangu ndiye nataka nijue iko wapi. Na ile pesa yangu wamenikula yote ndiye nataka. Kwa sababu huyo Paulo Gachagua amekula elfu karibu 30 ya cash ile, wacha ya bondi ile, huwa ananiambia tupatie 3,000, 4,000, ananiita kila siku, gari natumia mafuta nafanya kukopa. Sasa hiyo nasikia inaniuma sana. Naomba mnisaidie nipate haki yangu. Kĩĩo kya Kamolo ũla wĩthĩawa na mamutha me mwanya kwa kwĩthĩa ndatembea na wĩkaa kyoo vala ũilyĩ, andũ make ma mũsyĩ vamwe na atũi kĩitiala atetheew'e kũkwata haki yake kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ kwa kũtũngĩwa ng'ombe yake kana ilovi ila ũlikĩte ngalama kwa kũmĩũa na kũtata kũmĩatĩĩa ĩtina wayo kwoswa nĩ Inspector ũũ Gachego. Vala onany'a mũĩkĩĩo mũnini wa kwĩtha atonya kũkwata haki kwĩsĩla inspector ũũ ũla nzika ya sitũ sya kũmũvikĩa kwĩsĩla nzĩa sya simũ sya kima ũkũta ĩtina wake kũema kwosa simũ sitũ. Mimi ni mlemavu na nanyanyaswa na hao askari wamenikula pesa nyingi, na zingine huwa nafanya kukopa. Sijui nitafanyaje. Kwa sababu mimi saa hii nimekuliwa karibu 100,000 na hao askari kila wakiniita wananiambia, "Lete 5,000, lete 3,000." Sasa kufikia hapo mimi hata kujiua nataka kujiua kwa sababu sina uwezo mwingine kufikia hapo. Kwa sababu mimi sina baba, sina mama, sina ndugu, nimebaki peke yangu. Mimi mwenyewe ni mlemavu, niko na watoto shule. Hii gari si yangu, nilifanya kununuliwa na watu kwa sababu niliumia, nianze kujisaidia na ile kazi ambayo nilikuwa nafanya. Sasa Kindiki, naomba mnisaidie, hii kitu uingililie. Viongozi wetu na watu wote ambao wanaweza kuwa na huruma, kwa sababu huyu ni mzee ambaye hajiwezi kabisa, wafanye vile wawezavyo apate haki yake. Na pia tuone kama ukweli umetendeka, tuone huyo ofisa wa Mtito wa Ndei, huyo inspector, akiwa funzo kwa maofisa wengine wale wa polisi, kwa sababu hicho ni kitendo kibaya sana kwa ofisa wa polisi kutendea mlemavu ambao hajiwezi, mtu ambao tunasaidia, tuone pia anaweza kujisaidia na asaidie familia yake. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken. Ĩndĩ twĩkwatĩw'a kana mũvea ĩndĩ wa kũtetea haki sya mwene nthĩ nũkwĩthĩwa ũkĩthukĩĩsya ĩndĩ kĩĩo kya mũndũĩ Francis Kamolo na kũmwĩthukĩĩsya. Amanyĩw'a kuma sukulunĩ wa sekondalĩ wa Saint Joseph Seminary, ũla wĩ taoninĩ wa Mwingĩ, nĩmatetheka na kĩlasi kya kũsomea kompyuta kuma kwĩ maovisaa ma vengi wa Absa, kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya maendeeo ma maũndũ ma matukũ aa. Ovisaa ũmwe kuma venginĩ ũũ, Peter Mutua, nĩwaelesya kana kũvikĩĩa oyu masukulu 55 katĩ wa 77 ala mavanĩĩwe kũtetheka na ilasi sya kompyuta nĩmaminĩte kũkwata kompyuta 20 vamwe na ilasi sya kũtũmĩa. Oneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ, Peter Mũtũa, na ũla ũthũkũmaa na vengi ũũ, nĩwaweta kwĩ suo e mũamba na maovisa angĩ ta mavingũa computer lab wenda nyũmba ya kwĩmanyĩsya kombyũta sukulunĩ wa imwana wa Saint Joseph Seminary mũsyĩnĩ wa Mwingi. Official invitation ya kũvungũa computer lab ngalĩ ĩno ya Kenya, na sukulu, part ya school ĩla selectie nĩ Saint Joseph's Seminary paa Kitui, a powerful school. So ũmũnthĩ ĩtavungũa completely fully fledged lab ĩla yĩna 20 computers, ĩna 20 seats and 20 desks ya ku enable students ya school ĩno ku connect to the rest of the world na ku learn digitally, nũndũ digital is the way, is the future. So students ya school ĩno syĩtha syĩ able ku connect na the rest of the world. Nĩwaweta kana nĩ ĩseso ĩla ĩendee nthĩ yonthe na vala mavanĩĩe kũvingũa imanyĩsyo ii masukulunĩ 70 vaa nthĩ ya Kenya, vala mbikĩa yu masukulu 55 ta mavikĩte kũtetheka na ĩseso yĩĩ. Taembawa sukulu ĩno ya Saint Joseph's kwĩthwa matonya kũkwata information is digitally. Na across the country tu selected, target yitũ nĩ kũvungũa 70 labs, computer labs, Kenya yonthe. So far, tũvungũĩte 55 computer labs across all the counties in Kenya. Ngalĩ ĩno ya Kitui, Kitui County, tu selected school ilĩ, Kalimani na Saint Joseph's ĩno. Father Anthony Mwema nĩ mũthembi ũla ũngamĩe kĩsomo diocese ya Kitui, na vala watũngĩa vengi ũũ mũvea kwa kũkwata mbau mĩkũmũkanĩlya ya kĩsasa wenda digitization. Ũseo wa kũsoma maũndũ ala mekw'o ma technology, kwĩthĩwa makĩmanya maũndũ ma kombyũta. Kũu nĩtwavingũa lab ya kombyũta ĩla Absa matũtetheesya tweethĩwa na units, computers, karibu 20 syĩ na ivĩla syasyo na all the softwares ila tũkwĩthĩa tũkwenda nĩ kenda wĩthĩe nĩsyatetheesya imwana sitũ. Woni witũ na wendi witũ nĩ kwendania ũndũ ũmwe na nzĩ ũndũ ĩkwenda. Nĩkwĩthĩa nzĩ nĩkwenda wĩthĩe ithyonthe nĩtwathi na nzĩa ĩmwe, na nzĩa ĩla twendete oyu nĩ nzĩa ya kwĩthĩwa twĩ andũ me digital. Nĩtũkwĩw'a ndeto ila syĩkw'o wĩthĩe twĩ katika analog, nĩtumie ku twĩ katika digital. Mũthembi ũũ nĩwathuthie ene nthĩ maendee na ũkwata mbau tekinolongyi o vamwe na ala ma ngoo ya ũlau maendee na kumya ũtethyo kwĩ masukulu no kenda kũkwata mbau kĩsomo. Na ala maitũ ene ta kanisa Katoleki nĩtwĩthĩwe twĩkĩte kĩpaumbele wĩthĩe nĩtweethĩwa na maũndũ ma tekinolongyi me mũsitalĩnĩ wa mbee. Nzeve ĩla ĩvo yĩtwĩa kana myaka mĩnini yũkĩte, ngelekany'o ĩla ĩvovo kana masukulu na farm syonthe ili kwĩthĩa sitanamba kwosa maũndũ ano ma tekinolongyi na ũito, nĩmakwĩthĩa makĩtiwa nza. Kwoou kĩla mũndũ neyũmbany'e ona mĩsyĩnĩ wĩthĩe nĩtwambĩĩa kũ move in this direction. Kwoou nĩtũtũngĩa vengi witũ mũvea na twĩmakũlya twende ũkwata namo na ala angĩ onthe nĩkwĩthĩa ithyĩ tũthũkũma ũyo ũmwe, maende ũtetheesya masukulu maitũ, syana sitũ. Wasomethya kana, wakatetheesya, wavanda mbeũ ya myaka mbee wa 100. Life is good, but life is good if you are. Nĩ ĩseso ĩla ĩkwĩkwatĩsya kũkĩlangya kĩsomo na mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Ũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Saint Joseph Seminary vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twavika mwendo wa saa 4:10, mũthya wa vilingi wa maũvoo nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kwĩka kana kũtwalũlĩla kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwa kũmũsyaĩĩsya kwĩthĩwa watambana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩkũendea ũtukũ wa kwaĩla, tiwa nesa.